Ubatitas khan ulay thu baka sarkar jala kan pan Jingshai Halor ka scheme balamang da ka finance commission ka bakhatsan jong ka sarkar India ya kani ulapan pau hadin ka jekandu bon menteri rang ba ka jalau konot ke sangma ringkar ka jodon lau deputy CEM ubagi gurmirthong baru EM uba martel mukhim ubatitas ulapan shar bigidan ka tu kani kimat ki bamshai Halor ki kendon jokani ka scheme Kimdon kita scheme, kimdon kita anti scheme. Kawan baik kegeran, kabalong simple baik kegeran, kabang penerkam tang mentah ke kenti ke 15 finance commission kadon gini ki condition ki ba here nak ki wei partisipasi kita ada. Nah takadang imdai ban so lengo ba kadon ke dika jingkla namar ka dika 15 finance commission ki ka ba penkelai ki close ni ki guidelines ki jongka. Kata ke clarification itu terhadap state government kan ya ulang ba nak kalian jo ulang seek ke clarification ting ini up ya kata dia adu mentai ya kan dipisah ke kadang-kadang hibat ke state government dan ke treasury jo ke state government empat divert ya kasan seluruh ya kata ulah kan partitas bila pada tu ini bah apor bah ki sanction ya kan ke type grants kai ka nak kalian ke ministry kai ke bagi kedau kata ke jingho satu ka debit specifically for the autonomous district council ni tinggal lah boleh bentan kam syai je kam syai dan nak kadau ka state government ka seek clarification namar ba kam syai Hagi juga por ulai thu baklai krandu Halor ke jingdan kam banthung no ki try jala kam vice chancellor jaka North Eastern Hill University tinggal ya krandu ya peskoru yo semester na liang jongi ka state committee perkumu CM ngadon ke jing sokya ke jing edairu par ka jing thung yo vice chancellor po nehu la panya pesoi kan ni mana kalian ke jongi ni kwa ba kumba nilai I ba idon I greu I balong lokal nang ni try jela belum eligible ban yo ekani ka post ngiru na kalian ke jongi ni la pesoi yo semester ba udai ban ni keren maha ka sarkar India ba ka ministry na po Union Government pada bentuk Vice Chancellor iaitu Dr. Sungo mau ko pau ha ka to list kilapan pau ru ke jing so khia Halor ke jingwan kan turpot ka Assam